Aso 9 o Ianuali 2023. Ma eu le agalelei o le Atua. Le Atua o Sapaota. Le Atua o Samoa. Le Atua o Isaraelu. Samoa e ma lau tapuai faafogafoga aemaise foi o lau sila maimoa. O lea ua i ai le ta folauga, le ta malaga i le aso 9 lenei o le uluai masina o le tausaga 2023, a i lo outou soifua folau, aemaise foi o le faatauvaa o la outou auauna. E patipatia ai le alofa, le viiga e ao ona tatou sii faatasi Samoa i lenei taeao liugalua o le ta polokalame, Foi ia Ieova. Ina ua mafai ona tatou e feiloai i le ta polokalame e faifaipea Samoa i le atunuu e pele i lou fatu. A Papalii lenei i le tamapaua ae le polago ma motugaafa o manatu o le tuumumusu i mea ua tutupu, sa tutupu, ae a le anoano o Samoa i le atunuu pele. O mea o le a faapena ona tutupu i le ta folauga ma le ta asaga. Foi le viiga i le Atua. Ua e toe silasila mai Samoa e si ou atunuu i le ta polokalame masani, ia, ae tuualaga ma talatalanoa atu Papalii Fioivaa. Taula mo le lua lenei ma le ta polokalame o motugaafa faatamapaua ae le polagi. Se i momoli so tatou lagona. Se i faaleo outou finagalo. Se i molitai le tuumumusu i le tapuaiga i Pulotu. Talofa e i nai outou tuaa ma nai o tatou matua. Na latou asaina le gasu o le taeao Samoa e. Lele ua e sapi ai ma ou fiafia ai. I lenei taeao liugalua Samoa e lou atunuu pele, ou te toe ofo alofa ma ou faatalofa atu ai. Malo le pale, malo le tauatai, malo le folau. Faafetai, faafetai tele. Samoa le atunuu e pele ia Papalii, a, i lau tapuaiga. Na e pō ai ua fala ma ula i ula, tuitui mulipapaga lau tapuaiga, talofa e i le tapuai nonofo a nai o tatou tuaa ma nai o tatou matua i totonu o maota ma laoa. I lenei aso foi ma le amataga o lenei vaiaso sa Samoa e, ia, i galuega sa fitaituga i ai ia le paia ma le mamalu o tama fanau o le atunuu, ua le gata i fanua i le tapuaiga. Totonu o Niu Sila po o Aotearoa lea o lo o tuualaga atu ai Papalii lenei i la outou auauna. Le paia ma le mamalu o Samoa potopoto. Ae a Ausetalia? Ae a Amerika le atunuu tele? Ae a so o se matavao ma so o se tafa o le kelope lele ua aina? I le sailiga malo o tatou tagata e oo lava i le Vasa Pasefika ma le tapuaiga i fanua. Afifio maia. Tala mai aao. Se maliu maia. Susu mai. Le paia o oe Samoa potopoto a i Maota nei. Se i o ta talisua faatasi. Toso le ta fala. Se i molimoli atu se auga o aute o le faamoemoe aemaise foi o le autu o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le polago i lenei taeao liugalua. Ia, aua lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa i le ta polokalame faifaipea. Ofa alofa ma faatalofa i le paia i le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga. Malo le folau manuia, faafetai, faafetai tele i la outou galuega faifaipea o outou o Tama Sa o le Talalelei, outou o suli vaaia o Keriso Iesu, le Alo pele o le Atua o Sapaota, a na liu tino tagata, puapuaga ma maliu, ona o oe ma au. Faafetai, faafetai, faafetai tele i faletui o le Talalelei ma le latou galuega fai. Samoa le atunuu pele. Fai mai le auga o aute ma le autu o le lauga a Papalii i le Tamapoua ae le polago i lenei foi taeao liugalua o le ta mafutaga. Ua pa po o upa, tulou le faafogafoga a Samoa. Au tagavaia upa. O ia o le tumasina. O ia foi o le taifau. O le upu tautino lea a Papalii i le Tamapoua ae le polago i lau tapuai faafogafoga. Upa o le tumasina, upa o le taifau e leai se siusiu. Isa. Tulou lau faafogafoga tapuai Samoa le atunuu e pele i le loto ma le fatu o Papalii. Leaga ua tuualaga i latou o lo o fai ma autau o le tiapolo. Ua tufono i latou o lo o avea ma taifau a Satani, e latou te tuualaga ma tufono i lagona ma upu ma faamatalaga Samoa e taitaiseseina ai le tapuai faafogafoga a Samoa. Le tuualaga e faapena ona latou taumafai ai, a, e latou te saveuina le filemu. Le tuualaga a tagata ua leai ni faiai, leai ni mafaufau, tulou le faafogafoga a oe Samoa, i o latou lagona e faaoloatauaina ai le tapuai faafogafoga a Samoa potopoto. Ae o le fesili, o ai ea nei taifau tulou le faafogafoga a oe Samoa? O le autū lea o le lauga a Papalii i le Tamapaua ae le polaga ua ou manatu ai Samoa ma lau tapuai faafogafoga i lenei taeao liugalua o le ta polokalame. A, se i momoli se tuumugusu. Se i tuu atu se aveai. Leaga ua tiga outou fofoga i lau sila maimoa i fesootaiga faaneionapo Samoa i lagona o tagata tataa. Talu le i o latou lagona Samoa ai. Le faatonuga a le tiapolo o lo o faapena ona tu i tua o i latou e pei ona i ai le ulutala o le autū o lagona ma mafaufauga faatampoua ae le pola i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga. O le a tele i ai se faamatalaga Papalii mulimuli mai i lau tapuai faafogafoga aemaise o lau sila maimoa i le ta polokalame i le auga o aute ma le autū o le lauga i le aso 9 lenei Ianuali 2022. Samoa e ma lau tapuai faafogafoga, ua i totonu o Aotearoa nei Lana Afioga i le Taitai o le ta atunuu, Lana Afioga i le Tamaitai Palemia o Samoa, le Afioga i le Sao Faapito, le Afioga ia Fiame Naomi Mataafa ua i ai i totonu o Aotearoa ona o tulaga e faapena ona malaga mai ai ia lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu Samoa e ao ona siaki, faia tulaga ina ia faapea ona atoatoa le soifua maloloina. O le mafuaaga lena na ia tuua ai Samoa i le aso ananafi, i le Aso Sa lea Samoa e ma lau tapuai faafogafoga ae se i malaga mai. Tatou tau fai tatalo i tulaga e pei ona tuua ai ae fai malaga mai Lana Afioga i le Tamaitai Palemia i fomai popoto o lenei atunuu o Aotearoa Samoa e, ia aua lava ia tulaga e faapena ona siakiina ai lona soifua maloloina. E le o toe po malae i le galuega fai aemaise o tulaga e pei ona amataina ai le folauga a Samoa i le Paeaiga 17 Samoa ina ua filifilia e le Atua o Sapaota ae totofi e oe Samoa potopoto. Lana Afioga i le Sao Faapito ma lona auvaa latou te taitaia le ta faigamalo. Ua nofo fale Satuiamaa i outou finagalo mo tatou loto. Leaga o le upu tautino Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e, e le itiiti e tele. E le mama e mamafa. Le avega sa faapena ona fegauia'i solo ai le savaliga ma le folauga ina ua maea le filifiliga a Samoa i le aso 9 o Aperila 2021. Ua manino i ai lau tapua'i faafogafoga, ua manino i ai lau sila maimoa a ua taunuu a outou talosaga ma le tatou tatalo. Ae o le upu tautino o le ta polokalame Samoa i tulaga e pei ona malaga mai ai lana Afioga i le Tamaitai Palemia o le ta atunuu i Aotearoa nei aua lava ia tulaga o le toe matimatiina o si ona soifua maloloina aua tiute ma faiva le tofi na e totofi ai Samoa. Tulai mai. Ina ia tulai mai e kapiteniina ma taitaiina lo ta atunuu pele i fanua, le tofi o oe ma papala. O le upu tautino o le ta polokalame Samoa e, e oo mai lava i le taeao liugalua lenei, aso 9 lenei, Ianuari 2023 Samoa e, a, e le itiiti le fegauia'i o mea i lagona ma manatu. O lagona e tau faifai, tau faaleaga, tau faasese, e tasi lava le auga o faamoemoega iā i latou o lo o faapena ona tulai mai e agaia le ta faigamalo Samoa. O latou lagona ia faapena ona ave ai le upu ia fiu. E latou te faafiufiuina ai ia tulaga o lele ua see ai le folauga ma le sa o Samoa, a, i lagimā ma le matagofie. Tatou taufai tatalo Samoa e le atunuu pele. A o i ai ma tuua e le Taitai o le ta Malo Tutoatasi o Samoa, i lana Afioga i le Sao Faapito ma taunuu mai i totonu o Aotearoa nei, ina ia taulu taulu tulaga e pei ona i ai le sailiga malosi o le soifua maloloina, faafoisia e le Atua o Sapaota. O lau tatalo ma lau tatalo e manuia ai le sailiga malosi. Faamanuia le Atua i Lana Afioga i le Tamaitai Palemia, Lana Afioga ia Fiame Naomi Mataafa, aemaise foi o nisi foi o le Kapeneta, alii Minisita o lo o faapena ona i ai i totonu o Aotearoa nei, a, ona o sailiga malosi o le tino. Momoli atu faamanuiaga Papalii nei Tamapoua ae le polago. Ae a le au aiga o Papalii? Ua le gata i totonu o Aotearoa, Ausetalia, Amerika, o so o se tafa o le lalolagi ma so o se matavao o le kelope lenei o lele o lo o faapena ona aitaumalele ai, nopiai ai ma alalatai ai le paia ma le mamalu o Samoa potopoto e oo lava i tapuaiga i fanua Samoa. Faamanuia le Atua o Sapaota i lau sailiga malosi lau Afioga i le Tamaitai Palemia. O le autu o le lauga Papalii i le Tamapoua ae le polago Samoa e tulou le suafa Autagavaia. Tulou Palauli. Tulou le nuu ma le afioaga. Paia o aiga na o latou faaeaina ma tuu i ai lenei suafa maualuga ma lenei suafa taua Autagavaia i le tagata ua faaautu i ai lagona faatamapaua ae le polago, o Upa le igoa. A faaumi e Papalii i le tamapaua ae le polago, a, ua pa. Ua pa le a? Ua pa le nuu. Tulou lau faafogafoga Samoa le atunuu e pele ia Papalii. Ae se i agai muamua se faamatalaga a le ta polokalame Samoa e se i ou suisui ai le tafaasolo i lau tapuaiga ma lau tapuai faafogafoga, ona o se tasi foi o alaleo ma alaata i le auaunaga faatusitala faasalalau, le lopei po le lopai po le loa po o le loata. Ona o tulaga e pei ona i ai a latou faasalalauga mai totonu o le ta atunuu Samoa e ua o latou tuuaia ai le Matagaluega o le Soifua Maloloina o le ta atunuu. Ua salalau i tulaga e pei ona i ai fesootaiga faaneionapo aemaise foi o api o foliga tusitusiga a nei tagata leai ni faiai, leai ni mafaufau, leai se sailiili i le anofale ma le moni o so o se lipoti e faapena ona faasalalauina, a, aua le tapuai faafogafoga ma le sila maimoa a oe Samoa potopoto. Ua taua e nei tagata Samoa e tulaga i lo latou faapea mai. O so o se gasegase o le paia ma le mamalu o le ta atunuu ua agai atu i falemai o le ta atunuu, a faataotolia ai ma tulaga e pei ona taofia ai Samoa, e $30 i le po. Ua le gata la o le $30 i le po e taoto ai se gasegase po o se ma'i i falemai o le ta atunuu i Samoa, ae ao ona tapena le aiga o le o lo o i ai se gasegase po o se ma'i i Samoa, ua le gata o aluga, o ieafu, o so o se mea lava, aua lava le tausiga o nei gasegase ma nei ma'i o le paia ma le mamalu o le ta atunuu. Mafua i se a? Ona e faapea mai le lipoti a i latou lenei, e le o mafaia e le soifua maloloina o le ta atunuu ona faatinoina tulaga i ie ufufi ai moega, tulou lau faafogafoga, o ie aafu ai gasegase ma ma'i o le ta atunuu, o taumafataga, o mea e taeele ai ma so o se tuaiga mea, a o lea e totogi le $30. Usi lau faafofoga Samoa i ni faamaumauga ma ni sailiiliga e ao ona faamanino ai le mata o le vai i tulaga i lipoti ma mataupu ua talanoaina e i latou nei Samoa e faaseseina ai lau tapuai faafogafoga. Ina ua tutoatasi le ta atunuu Samoa mai le 1962 e oo mai i le 1985, O le upu tautino a le Papalii ma le ta polokalame e le i totogia ni tupe i ia vaitau i tulaga e pei ona i ai le agai atu o le paia o Samoa potopoto ma faataotolia i le maota gasegase i Motootua, po o Tuasivi, po o fea lava. Leai se tupe na totogia. Ae i le 1986 e oo mai i le 1999 Samoa, Na totogi ai le $10 i le po e le gasegase po o le mai i ia vaitau, 1986 seia oo mai i le 1999. Ae i le tausaga e 2000 Samoa e seia oo mai i le taeao liugalua lenei o le ta polokalame 2023 lenei, i le aso 9 lenei o le uluai masina o le 2023 Samoa ai, ua $30. O le fesili, e fou tulaga e pei ona outou faafofoga ma le lipoti? O se mea faatoa fai ananei Samoa i le Paeaiga 17 i le tulai mai a lana Afioga i le Tamaitai Palemia ma lona auvaa, ae a lana Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina o le tatou. O ai sa faia? O ai ona le polokalame? O ai ona le faatulagaga Samoa e i tupe e pei ona tuualaga ai nei tagata e leai ni faiai? Tulou lau faafogafoga Samoa e mo latou faapea mai, a, o tulaga na. Sailiiliga le ta polokalame Samoa e o lo o lava tapena le soifua maloloina o le ta atunuu i lana Afioga i le Minisita, o lea ua faauluulu i ai le Matagaluega i le taimi lenei. O alii ma tamaitai fomai ma le au tausimai. Ua le gata i Motootua, Tuasivi po o fea lava Samoa i tulaga e pei ona i ai le faatinoina o ie afu, o solo taele, o aluga, o mea e ufufi ai ia moena ua taooto ai le paia ma le mamalu o Samoa o lo o sulufai e saili malosi ma saili manu. Taumafa o lo o tapena, o lo o lelei tapenapena mea uma. Ae o fea e sau ai le lipoti a le Lopai po o le Talaave Radio whatever? O ai o lo o tu i tua o nei taifau e soona ou le mafaufau ma faaseseina ai le tapuai faafogafoga a Samoa? O ai o tu mai tua? Aisea lava? Aisea lava lenei ua agai atu i le 3 tausaga le nofoaiga ma le Paeaiga 17, ae o lo o luga pea lalo lagona o i latou nei Samoa e latou te aumaia upu pepelo, taufaaleaga, taufaasese. Tasi lava le auga o lo o i ai i lo latou lagona. Ona o lo o tu mai ai i tua le tiapolo ma le gatauogo o Samoa, le sa avea ma Palemia i le 23 tausaga, ma le faatonuga i tagata tuualaga, feei, ou i i, ou i o, pule outou ma le mea e ou i ai. Ona aumai lea Samoa i lau tapuai faafogafoga, lagona e le talafeagai. I totonu o Niu Sila nei, Samoa, o se atunuu ua ma 5 miliona lona faitau aofai. E mamā mea uma ma tulaga e pei ona i ai maota gasegase ma falemai. O tulaga lava e pei ona i ai Aotearoa nei, Ausetalia ma so o se atunuu o le lalolagi Samoa i le tapenaga ua le gata o ie afu, o solo taele, o fasimoli e taele ai mai. Se i vagana le gasegase, se i vagana le mai. I totonu o lo ta atunuu, a ua masani o ia e taele i ni oa felanulanuai, lea ua faaigoaina e le au papae ma le au palagi fai mai o shampoo na tatou masani ai. Ioe. Ae o le upu tautino o le ta polokalame, o lo o i ai fasimoli e taele ai gasegase i le falemai. Tupua Tamasese, aemaise foi o Tuasivi Samoa. O falemai uma o le taeao. Ae o tulaga i tupe e pei ona aumai ai e foliga mai ua tusi le lima. O lagona o nei tagata leai ni faiai, leai ni mafaufau pepelo, le anoano i lau faafogafoga tapuai Samoa i le faigamalo faatoa e filifilia nei i le Paeaiga 17. Ae ua manino i sailiiliga ma suesuega Samoa ina ua tutoatasi le ta atunuu mai le 1962 oo mai le 1985, free, leai se mea sa totogi. 1986 seia oo mai i le 1999, $10. Sii nei le 2000, le mileniuma, 2000, Seia oo mai le taeao liugalua lenei, le aso 9 lenei, Samoa o lo o tuualaga ai Papalii i le Tamapoua ae le Polago o Ianuari 2023, $30. Aisea na outou le o ai? Outou nei o lo o faia nei faasalalauga le anoano, le mafaufau. Ua outou taumafai ai e talepe ma faamalepelepe le sootaga aemaise o tulaga e pei ona i ai le galuega fita o lo o fita i tuga i ai le Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina aemaise foi o le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le taimi lenei. Aisea tou te le tautala i le fia miliona ia e le iloa? Aisea tou te le o ai e tuufesili ia Tuilaepa? Fesili i le HRPP. Fesili i le sa avea ma CEO o le soifua maloloina. O le tama lea o Leausa. Fesili i ai. Fesili ia i latou na tofia e Tuilaepa e avea ma Minisita o le Soifua Maloloina. Fesili i le anoano o tupe. O miliona ma miliona, tafili saunoa ai. O e fesili. O mataupu anoa na. O mataupu taua na. O mataupu na e fia faafofoga i ai oe Samoa tapuai ma Papalii le tamapaua ae le polago i tulaga e pei ona i ai lo ta atunuu i le taimi lenei. Talofa e. Talofa e ua lavea fua fuaga e le faimisa. A o polokalame faataatitia, lea o lo o i ai le tofa, le moe ma le faautautaga i lana Afioga i le Tamaitai Palemia, le Kapeneta aemaise lava o lana Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina Samoa i le vaitau nei ma le Paeaiga 17, a e ao ona toe faafoi lelei le tautuaga, e ao ona toe faafoi lelei le auaunaga a le soifua maloloina e, e tulaga e pei ona i ai le 1962 seia oo mai i le 1988 Samoa i le 85. E moni lena. O le tuumumusu lena a Pulotu i fuafuaga alualu mamao a le ta faigamalo o lo o i ai i le taimi lenei, mafua i se a Samoa? O isi ia vaega o le anavatau. O isi ia vaega sa tuualaga ai le faalauiloa a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, a lea ua tatou maitauina. A lea ua e sila tapuai Samoa e i le anoanoai. E ui lava ina taumafai atu le ta faigamalo, kolosi ae lea taifau. Taumafai atu le ta faigamalo, ou ae ia taifau. Ae o le mea e sili na leaga i le tilotilo a Papalii i le tamapaua ae le pola. Ua o ni taifau e leai ni siusiu. O le mea pito sili lea na leaga. E faaataata a lafoga i lau tapuai faafogafoga Samoa e le atunuu e pele ia Papalii. Ae ao ona ta le tua le vale. E ao ona faatonu le vale ina ia iloa savali, iloa tautala. Aua le soona ou. Ioe. Ae aisea Papalii ma le autu o le lauga faatamapaua i le taeao liugalua lenei Samoa e ua ou tusia ai ma faaulutalaina ai le lauga a Papalii i le tamapaua ae le polagu aua lau tapuai faafogafoga. Autagavaia ua pa. Autagavaia upa o le tumasina. O le taifau e leai ni leai se siusiu. Leaga ia se siusiu e maai nifo. O le upu moni lena. Samoa, afai e i ai se taifau ia te oe, pei o Papalii le tamapaua ae le pola. O so o se taifau, tulou lau faafogafoga, e leai se siusiu. E na o le gū Ioe, na o le ouou lava faapeni. Mataotooto. E fefe oso. Ioe, e fefe oso e papai i le paia ma le mamalu o Samoa Afioga. E faapena uma lava tulaga e pei ona i ai oe lea Upa. O le a se i fai lava sau tala i le tagata lenei Samoa i lau tapuai faafogafoga ina ia malamalama ai auofala i le ta polokalame ma lau faafogafoga tapuai. A o lumanai i tulaga e pei ona i ai le faalauiloa a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi ma le faiga palota tele a le ta atunuu, a O i latou nei sa tutulai mai i Matagiolo seia oo lava ina ua mautinoa tulaga na i ai le avatū ma le aumai i le le fia alu ese o Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma le Vaega. O i latou nei sa o latou tutū mai ma tuualaga. Ua le gata i le faamasinoga a le ta atunuu ina ia i ai le sailiga o le amiotonu, o lea ua filifilia le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ua vaai le tuualaga tagata sa tuualaga. Tasi lea tagata, tuualaga i tulaga e pei ona i ai le Tulafono o le Latiro A 2008. Talofa e. Talofa e i tagata faagutugutulua Samoa e faapenei. Talofa e i lau tapuai faafogafoga i le tuualaga a nei tagata ua leai ni faiai tulou lau faafogafoga Samoa e, e taumafai e faaseseina ai le tapuai faafogafoga a oe Samoa potopoto. Ua le gata i fanua a o fafo mai o Samoa. O le tatalo a Papalii i le tamapaua ae le polago Samoa e. Paia o le afioaga, Vaituumuli. Tulou. Paia o le itumalo ia Palauli. Tulou. Fai se fuafuaga. Fua se tapu. Leaga ua tauvalea ma tuumamaina mamalu o aiga lea e alu ma amo i le auala. Ae le iloa po o fea le taulaga o lo o taa ai. O lo o tumasina ai. Le mafuaaga lea ua ala ai ona faaautu i ai se lagona o Papalii i le tamapaua ae le polago o Samoa. Leaga ou te ioe ua tiga outou fofoga. Ae o Papalii i le tamapaua ae le polago, se ua matuai tiga o ka maka. Ioe. O le soifuaga ma le aiatatau o tagata, e le aveesea i tulaga e pei ona i ai le ta faavae. Ae tuualaga i tulaga e pei ona i ai le mea e tatau ona tuualaga i ai. Faitio i tulaga i mea e ao ona ave i ai le faitioga, ae le o le faia o upu pepelo, taufaasese, taufaaleaga, ona o le naunautaiga a le tagata o lo o tu mai i outou tua ma faatonu outou. Tuualaga, hou, hou i ou i ou. O le a le mea o tupu? O so o se taifau e ou solo Samoa e ma ou le mafaufau. A, e na o le alā i le patua. Ioe, o tatou Samoa, o le togi pa tatou. Ioe. Talofa i le tapuai faafogafoga a Samoa. Upa, afai ua e tu masina, tali lena manuia e te ola ai pe afai ua e le fia oo i le nuu ma le afioaga. Afai ua e pologa i le ala, tali lena manuia, fai mumu, ae aua ne i galo ia te oe. Ua le gata ia te oe Autagavaia tulou i suafa Autagavaia po o upa po o ua pa. Ae a oe lea e ona le loapai. Ua ova lo outou tuualaga i lipoti sese, upu taufaaleaga, upu taufaifai. Aua ne i galo ia te oe lea le lopei, po o le lopai, po o le loa, po o le loata. O le a se isi ituaiga faaupuga? Ioe. O lo o i ai le tagi a le sa avea ma faauluuluga o faamasinoga o le ta atunuu agai atu ia te outou ona o tulaga na outou tuualaga ma tuuia ai lea tamalii o le atunuu i Samoa ona o faatonuga a le fili ma le tiapolo. A o i ai i le vailiu lea o le ta polokalame e Samoa ai. Upa, lopei po le lopai, ua leai se eseesega o outou ma le ulugalii lea o lo o tuualaga ma pepese i Ausetalia. O outou uma o taifau o Tuilaepa, tulou le faafogafoga a Samoa. I lo outou tuualaga i le taufaaleaga, taufaasese, Ua outou faalauiloa tulaga e leai se moni ma se atoatoa, ae faaseseina ai le tapuai faafogafoga a Samoa mai maota ma laoa. Ae o le tuumumusu faatamapaua ai le polau. Tuu. Tuu nei ma ia tuu loa. Tuu nei ma ia tuu loa. E leai se uiga. Aua ne i galo ia te outou o lo o manino le Tulafono. Aua lava ne i galo ia te oe, galo ia Papalii le Tamapaua ae le polago ma le tufono ma le tuualalo. E i ai nifo o le Tulafono. O le mafuaaga lea Samoa e lau tapuai faafogafoga ua e faafofoga i le ta polokalame i le taeao liugalua lenei. Le amataga o lenei vaiaso sa aemaise o le auaunaga faatamapaua ae le polago. Ua tuu se lagona, ua momoli se aveai. Leaga e le manaia, tulou lau faafogafoga. E le anoa. Ae o taifau nei o le tuliga Samoa. A. A oo ina manuia le tuliga ma le faatamasoaliiga a se tautai matapalapala o le vao Samoa i ana tuliga i aso la, e tasi lava le mea e fafaga ai. Ioe. Na o pau o puaa aivao e fafaga ai latou. E faapena oe Upa, i lau tuualaga e pei ona e toe taumafai e faalauiloa mai ai le taimi na tulai mai ai le Afioga i le Tama a Aiga ia Tupua Tamasese-Efi, Taitai o le ta atunuu ma e faapea mai o lona tulai mai sa taumamafa ai Samoa, sa aai ai Samoa i Ponaivi. O upu ai? Upu a Tuilaepa. A lea tuualaga ai lou, lou le mafaufau. Lea ua tulai mai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ae e pese ma e tuualaga i ou lagona. Ua taumamafa ma tausasami le paia ma le mamalu o Samoa i pau mamoe. Upu ai? Upu a Tuilaepa ma le Vaega. Ae tuualaga ai nei mai nei. Tuualaga ai nei taifau o le tuliga Samoa. Pau lea o le mea e tali ai o le fafaga ai. E fafaga ai e le, le tautai o le vao pe a oo ina manuia se tuliga. Ana taifau. Ua na o pau ma ivi. Lea o lo o faga ai e Tuilaepa tagata nei. Fautuaga Papalii lenei ma le polokalame faatamapaua ae le polago. Sui se alafua. Sui se isi ala. Tou te tuualaga ai ma outou tufono i lau aiatatau faale-tagata Samoa. Aua tou te ui i ala o le tiapolo. Aua ne i ia te outou lo outou mitamita i ala o le gata uogo. Mafua i se Aua foi o le gata Samoa e tulou lau faafogafogaaga. E tasi lava le nuu e folo ai le isumu, e folo ai lona fili, e folo ai mea leaga. O gā lea, e toe luai mai lava i le gutu lea tulou lau faafogafoga Samoa. Mea sa folo i le gata uogo i tulaga e pei ona i ai le faasalaga a le Atua. E faapena le ioega ma le talitonuga o Papalii le Tama ae le Polago ia te outou nei. Ua se taitaliga le faafogafoga a Samoa. Ua se taimata le silasila a Samoa i outou lagona ma outou manatu ua outou taumafai ai e faasese le tapuai a Samoa potopoto. Tuu, tuu nei loa. E leai se uiga mo oe Upa. E leai se uiga mo oe Leona le lopi po o le lopai. E leai se uiga. O le tuumumusu faatoeaina lena, a o molimau Samoa potopoto ua le gata i totonu o Aotearoa nei, a o so o se tafa ma so o se matavao o le lalolagi, ia te outou e pei ona ou faaleoina outou i lau polokalame. E oo lava iā oe Kole ma Faku, ua matautia. O le upu tautino ua tumu le fua. I lo outou taufaaleaga o lo o outou faifai ai i le faigamalo na filifilia e le Atua o Sapaota, na totofi e Samoa potopoto. Lea ua tulai mai ai lana Afioga i le Tamaitai Palemia, Fiame Naomi Mataafa, aemaise o lona auvaa, aua le sa folau o Samoa. O le a faauma le ta polokalame Samoa e le atunuu pele i lau tapuai faafogafoga ma lau sila maimoa. Se i molimolitai ai outou finagalo ma se lagona o le ta polokalame i le toatele o outou. Talofa e. Na molitai mai outou alofaaga ma faamanuiaga agai atu i le susuga i le Papalii Ioane le Papatiso e pei ona faaigoa ai e le ta polokalame. Papalii John Taimalelagi Afele, ona o le tofiga ma le valaauina. Tulaga e pei ona nofo silafia ai e le paia o Samoa potopoto ua le gata i fanua a o fafo mai, le toe filifilia ma le toe tofiaina o le susuga i le alo o le Malietoa, a, i lona agavaa ma lona tomai. O lana auaunaga ma lana tautuaga, aua lea Matagaluega taua o le tatou, le Matagaluega o Faamasinoga. Mo lau susuga i le Aloalii, lau susuga Papalii, Ioane le Papatiso, Taimalelagi Afele, mai ia Papalii amo lenei i le lua, ma le polokalame faatamapaua ae le polago aemaise o Samoa potopoto o lo o latou fiafia pea mo matou galulue faatasi ma avea lenei polokalame o se aiga ia i matou, molimoli atu a matou faamanuiaga. Tulaga e pei ona i ai le valaauina ma lou tapena aua le amataga o lenei tausaga ma le amataga o le auaunaga ma le tautuaga. Faamanuia le Atua o Sapaota. Ia faatumu e le Atua lau tumu. Ia osaosa lau ato. Taga'i aʻe laia ai o le tai i lau susuga le Papalii. Tautua Samoa i le moni ma le faamaoni. Tautua le atunuu i le atoatoa e tusa ma lou valaauina. Faamanuia le Atua o Sapaota i lau susuga i le Papalii. Ia maua le malosi i le tino, sili le malosi i le mafaufau, aua le tofiga ma le galuega ua toe tofia ai oe. Faamanuia le Atua i le tapuaiga a le faletua ma le nofo i alo. O le upu tautino e le aveesea i le gagana ma le upu a le atunuu. O tua atu o se tamā lelei ma tulaga e pei ona i ai valaauina le soifuaga lenei o lo o tu mai ai le tinā silisili ona lelei ma lalelei i lana galuega fai o le pae ma le auli e faamafolafola ai mea ua manuminumi, masofasofa, malepelepe, e toa le loto, e moni le alofa. Leaga o lo o taitoaluaina i le agaga o le Atua. Faamanuia, faamanuia le Tama o i le lagi ia te oe le faletua ma le nofo i alo, ia aemaise o lau susuga i le Papalii e tusa ma le valaauina. Tau ina alu, aua ne i galo ia te oe o lo o taputapuai nonofo lo ta nuu ma le afioaga ma le itumalo. O lo o taputapuai tatalo ou aiga ma ou sootaga ma ou gafa, ou itu taulagi. Ua le gata i lau susuga i le Papalii, lau susuga i le Aloalii, a, ae o le faletua ma le nofo i alo. Ou mamana ma ia tafetoto ou ala ma ia malamalama ona o le taitaiga a le Atua o Sapaota e tusa ma le valaauina. O le ta polokalame lena Samoa e lou atunuu pele. Manatu ai Papalii i le tamapaua ae le polago i lenei taeao liugalua o le ta mafutaga Aso 9 lenei. O le uluai masina o le 2023 se i momoli atu ai se motugaafa, se tuumumusu faapulotu, o se lagona ma se tufono, ia aua lau tapuai faafogafoga. Ia mana lau tapuaiga Samoa, ia mana lau faafogafogaaga. Faamanuia le Atua. Mai lava i mauga tetele seia oo lava i se aupito itiiti o le autinifu. Samoa na lua, faamanuia le Atua. Taitai o, o, o le ta atunuu, ia, Tutuila ma Manua. Samoa Tutoatasi, talofa e, faamanuia le Atua. Maua la outou tofa, le moe le faautautaga, le poto o le tomai, a o feagai ai taitai o le ta atunuu Samoa, ia aua lava le sa folau o atunuu e lua. Paia i le Aiga Sa Levi, O le tatalo masani a Papalii i le tamapaua ae le polago faafetai. A ia saga utu pupuina e le Atua o outou fofoga aua le vaa o le ola ma le vaa folafola o le talalelei. Aua lava agaga o le atunuu faafogafoga ia maua e Samoa atoa le sini o faamoemoega faakerisiano. Ia ka maua le ola e faaopau. Ioe. E lou au aiga i tafa e fia o Samoa, aiga o Papalii ma le polokalame o mafaufauga ma motugaafa faatampoua ae le polago se ua faafetai, faafetai. Ua le ole lea. Ua malie o malie sao le auaunaga a Papalii lenei i Tamapaua ae le polago i lau lagolagosua i outou finagalo faaalia tusitusia. Ae a le tuu mai pea o outou aao i le ta polokalame? Ae a lau subscribe i le ta polokalame aemaise o le YouTube channel e pei ona ta feiloai ai? Ua malie le faatauvaa i la outou faaea ma la outou faamanuiaga. Faamanuia le Atua ia te oe Samoa i so o se tafa o le lalolagi. O oe lava. o Suli ma Feolo. O le aiga o Papalii lenei i le Tamapaua a Elepualago. Ka feiloai i se aso lapa mai. Ae o le ta polokalame lena Samoa e le atunuu pele o la outou auauna lenei o Papalii, Feoivaa, Taula mo le lua, Tamapaua a Elepualago. Ia, soifua ma ia manuia.